kalibutan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niya naputnaan? Ngunyan, uya ang hapot. Mga tugang kaso hapon, bilalo ko pong i-text si Bishop Joel Bailon. Tangani po na hagadan ta po nin na interview, may kinaraman po sa mga signifikanting naging kontribusyon ni Pope Francis, mga tugang sa satuya tabi na simbahan. Kaya lang si Bishop Joel Bailon, yaon po duman sa Manila kasuhapon kan pig-text ko boda, inapudan niya giraray ako ta. Pasensya ka na ngayari, ta ako ngaya ko ta mapasiring sa Holy See, Holy Land, ngunyan aldaw. Kamay kay ribadat sang tulong bishops na madumantabi sa Holy Land. Kaya lang kang naaraman ninda na gadan mga tugang si Pope Francis. Sabi sa ko ni Bishop Bong, pig-cancel bin na nga so sa muyang biyahe, mabalik niya kami sa muyang respetibong mga dioceses. Nagari nga kaipuhan may sa feeling mi nga mas kaipuhan nga kami ngunyan kan sa muyang mga parokyano sa diocese, kumpara nga kunya kami duman sa Holy Land. Kaya kinancel po nila sa flight ninda. Kaya lang ngunyan na aga, ma-prepare si Bishop Bong Bailon sa pagbakal ng ticket pasiring po sa Legazpi. Sabi sa ko ni Bishop Joel, kung pwede mo ngayang apudan si Monsignor Chris Bernarde on my behalf, para ngaya iyo ang kaurunon mo, may kinaraman niya dyan sa gusto mong ihiras sa satuya ng mga parantabay digdi sa DCGB. Kaya po si Monsignor Chris, ang inapudan ko kasuhapon, susog po mga tugang sa suwestyon ni Bishop Joel Bailon. Monsignor Chris, maray na aga po. Welcome sa DCGB. Maray na aga sa imo Henry, maray na aga sa gabos na nagiinanyog sa tuyang ngunyan digdi sa tuyang istasyon. Opo. Primero po, Monsignor, ano po ang sa imong namatian kang maaraman mo na namaaram na po sa kinaaban ang sa tuya tabing Papa Francisco? Naturalmente, dahilan da siya parte kan sa tuyang buhay, pamilya, bilang sarong simbahan, yaon ang kamunduan sa iyang pagtalikod. Alagad, yaon man ang kaugmahan, tayaon na siya nakikisumaro sa satuyang ama sa kamurawayan. Opo. Ano po, Monsignor Chris, ang mga, although gabos ng pigigibo niya, po ang important sa tuyang simbahan, pero ano po so talagang gari na gibo kan bilog na simbahang katoliko sa bilog na mundo, magpuon po kan mailihir si Pope Francis kan uminaging 2013 bilang obispo po kang o Bishop of Rome, asin po Papa kan sa tuya tabing simbahan, Monsignor. Okay. Magayunan na sa imong hapot, partner na Henry, na minataw sa tuya ning malinaw na pagbalik sa satuyang girumdum kang kadakul-dakul na sa iyang inambag sa pagpalakaw, asin pamayo, asin paglingkod sa satuyang simbahan sa laog ning 12 anyos na siya naging Santo Papa. Tawang ko sana ning doon ang nagkapira sa kadakul-dakul iya. Yes, po. Siguro an inuton ko kang 2015 sagkod na 2016 sarong taon ang pagkatapos niya nagad maging Santo Papa, pinagdeklarar niya sa bilog na kinaban ang Jubilee Year of Mercy. Iyon. Jubileo kang pagkaherat. Kung sa tinawan niya ning tutok ning doon ang pagpatinarwad-tawadan asin ang pagkaherat sa lambang saro, nin lambang saro na yao na mumuhay sa pagtubod. Kaya sa iyang inapudan ang bilog na simbahan, nabagi da ang bukas siring sa sarong field hospital. Magayunan ini Henry ano niya description. Siring da sa sarong field hospital. Nakadakol ngaya sa satuyang banwaan namumuhay na nagsasakit sa manlaylay na klase ng lugad. So iyan ang Jubilee Year of Mercy kan 2015 sagkod na 2016. Ayun. Ang masunod, iyon sa iyang makusugo na advocacy manungod sa kapalibutan, manungod sa natura. Opo. Kan taon na 2015 sa iyang pinaluwasan sa iyang encyclical na naging pamuso sa bilog na kinaaban hasta ngunyan na ang titulo Laudato Si. Ayun. Kung saan siya nag-upod
ning sa gabos na mga taong may pagtubod, gabos na mga tagasimbahan na magibo ning sarong konkretong aksyon na tawaning kasimbagan ining mga dinadara kan inaapod ang climate change kan paburbago kan panahon. Alam niya to ang kausa kaini na yung pag-abuso niya to sa kapalibutan. Kaya ang sa iyang pangapudan sa to na atamanon ining sa tuyang komunay Irokan. Iyon ang pangapudan niya sa Kinaban, our common home. Opo. Katapos kang iyan na laudato si ang sarupang magayunon niyang ginibo, ining mga advokasya niya, advocacies for social justice and economic inequality. Opo. Lalong-lalo na baga ito mga tugang na pag-ano niya, pakilaban niya manungod sa diretso asin dignidad kan mga migrante, asin mga refugee sa manlain-lain na lugar. Kung saan siya nag-apilar sa manlain-lain na pamayukan gobyerno asin mga kultura na magkaigwad kita kang culture of encounter. Nambot sabiyon, sa batunta ining mga tugang niya tong natitihimanwa minadago sa tuya dahil tamay mga ginigikanan ini. Igwa ini ki mga rason kung natata siring ang kamugtakan. Kaya sabuton tada asinda. Opo. Idigdag ko pa dyan, ining ano niya, in relasyon ka ini, pamusungon si Papa Francisco sa inaapod ng global diplomacy. Okay. Sa iyang paki-kapwa, hiras, pag-ibo ng marayrahi na relasyon sa manlain-lain na mga pamayo ng banwaan o sabihin sa bilog na banwaan. Kaya siya nga ni ang nagtabang na maibalik ang magayuno na relasyon kan Estados Unidos asin kang Cuba. Yes. Asin bako sa na iyan, siya ang nag-initiate, siya ang nagtaon ning doon sa inaapod ng mga interfaith dialogue. Santo Papa ini pero nakipagdialogo sa pamayukan Islam, sa pamayukan mga Hudiyo. So magayunon ining mga mga ebidensya pagpatutuo kan sa iyang global diplomacy. Opo. Asin ngunyan, sagkod ngunyan ginigibo ta pa. Siya baga ang nagpuon kay ning inaapod ang synodality. Kung saan gabos kita inapuda na maging imbelto, maging parte kang nangyayaring synod poon kang inibinuksan kan 2021. Asin astangon yan, pinapadagos inikan simbahan ta, digdi ipinapahiling na ang simbahan para sa gabos. Inclusive inclusive ang iniit sa pera gabos inaapudan asin magkaigwa ning parte sa pagkabuhi kan simbahan. Kaya inaapod niyang consultative approach kan pagpadalagan kan simbahan. Na minsan si Insay may inadalan uday gabos may iambag iyan sa ikakaray kan simbahan. Kaya sa iyang ilinansar ining Synod on Synodality, sabi ko nga ni, nagpuon kan 2021, astangon yan, pagagos pa, nabako na sa ng mga obispo ang inbuilt hindi, kundi kita gabos, lambang parokya, lambang miyembro kang parokya, nagkakaigwa kita ng mga circles of discernment, nga ni tugod pa man, makaambag kita sa paglakaw kan simbahan na pinapartisiparan kang gabos asin yain pinapalain. And siguro kung idagdag ko digdi sa mga major niya ini contributions ang pag-promote niya kan inaapod tang church poor church for the poor. Dukhang simbahan para sa mga dukha. Kung saan siya mismo baga ang nagiging halimbawa pangarugan kan pagkabuhay na tinatawan niya ning doon ang kapakumbabaan. Very humble siyang pamayo. Asin ang hostisya kang kagabsan sa bilog na banwan. Asin palain-lain na mga reforma ng Catholic Church. Parte ka iyan. Nasa iyan ang tinatawang kidoon itong inaapod ng
clericalism. Itong mga kapadian na awya ang kwan, bako na yaon dyan sa itaas na sa pedestal. Iyan. Ang Oo. sarong padi, sarong paralingkod, yaon na kisalamuha sa gabos. Asin ang pagkabuhay, siring sa banwaan na sa iyang pinaglilingkudan. Iyon ang magayunon niyang pangapudan sa samuya, mga pamayumang kansimbahan na lokal, tangani na lugod pa man, maging buhay na buhay ang pinaglilingkudan na banwaan kanlambang ministro kan simbahan. Kaya siguro ining nagkapirang ini mga pere, 5-6 na mga bagay na nasambit ko. Iyon masasabi ko mga major contributions ni Papa Francisco sa satuyang simbahan. Oo. Sa Pilipinas, tabi, Monsignor, sarong bes siyang nakabisita, tama, no? Sa tuyang nasyon. Natapos so Typhoon Yolanda na Oo. nagpahiling sa tuya kaya ning tunay niyang sumaro sa mga dukha. Kung sa tuya na nagigirumduman kung paano sa pagbisita niya, dahil mga kung anong tuya simple lang mga simple yun sana sa makalaog niya digdi sa tuyang nasyon, diretso sa Tacloban, asin minsan duman so atmosphere duman, gabos nagpagkakaputi kan bagyo baga ito mo sa adik, para ni sa bagyo. Oo. Dahil ning pagkakaiba, talaga ipinamati sa tuya ang sa iyang pakisumaro. Ini ang magayunon niyang ehemplo sa sato. Opo. Mons, kundi ako nasala, during his term pa, dakol kitang mga bishops tigdi sa Bicol ang na-appoint niya o nag-appoint siya kinagkaperang cardinal po sa Pilipinas? Bali nagkatuluan sa iyang na-appoint na cardinal. Asin ang pinakahuri kayan si dating si Bishop Ambo Dating correct. yung pinakaano. So sinundan kaan si dating an obispo Ading Kula, Cardinal Ading Kula. Yan kaya tulusin dang na-appoint niya. Budagari bisya kuan Monsignor, aran ni sa puso niyan Pilipino ta. Imagine si Cardinal Taglibaga, tinawanan niya kihalang taon na posisyon sa Vatican. Ano tabi Monsignor? Yaon ang tiwala niya sa satuya bilang sarong simbahan. Dahil precisamente sa ini kang niya programa niya itong sabi kong poor church for the poor aram niya ang satuyang banwaan kang Pilipinas, ang simbahan kang Pilipinas, banwaan ng mga nagtitiyos. It's a community of poor believers. Kaya yaon ipinapailing niya ang pagmidbid kayan. Pakisumaro sa to, tangani na magibutan sa tuyang katungdan minsan sa tao kaning mga kadipisilan. Yes. Tama ba Mon? So Bishop of Veracruz yan, Boda si Archbishop Alarcon sa Cáceres, and then sa pang padi sa daet na inappoint niya sa luwas kang rehiyon tang maging obispo. Sa antero pa niya sa iya ini, sa iyang term ini. Entero niya iyan mga akipay sa panahon niya. Mga open pa na mga pamayungon yan. And Enot, si Bishop Alarcon, Bishop ng Ngunyang kang Cáceres, suminunod sa Virac, Ngunya naman lately sa Daet. Pero niya yan appointees. Yes, opo, okay. So, garo, kung nagapahiling na talagang harani sa puso niya ang mga Pilipino, ikatabay mo, nahiling mo na siya personal o ka nagbisita digdi sa Pilipinas o nakaabot ka po sa Vatican? Dahil ko man siya nahiling na personal connected sa Pilipinas, dahil mambaga siya naglibot diretso man sa from Manila to Tacloban. Kaya dahil ko nahiling ko sa motorcade, pero dahil ko siya nahiling. Pero si Bishop Bailon, gano'n na-meet niya personal ini? Si Pope Francis. Nga ni sindang retrato kang si Bishop Bailon pinagbindisyon na sin kinugos kan sa. Nailing ko sa post ni Bishop. Kupo siya ni Pope Francis. Buda, si Kura Parukuta sa Huruan, si nga ini. Padre Joseph Salando. Kadakon kitang mga padi ang nagparoma domestikan sa iyang term. Kaya may mga retrato kay Ribana. Yes. Opo. Okay. Sa tuya tabi, Monsignor Diocese, ano pa ang plano tabi para kay Pope Francis? Ayan, gayunon tamang-tama nanggad ang hapot mo. Dahil
sabi mo na nga ni kaso bago na na-cancel ang plano kan sa tuyang Yes. obispo na kuta na pasiring sa Holy Land. Oo. Ngunyan siguro nagbabiyahe na pabalik digdi sa tuya sa Legazpi. Mhm. Tangani na sa iyang pamayuhan magkakaigwa kita ning misa konselibrada ngunyan na hapon. Mhm. Alas 5:30 na hapon diyan sa katedral. Tanganing misahan, misa ning pasalamat, misa sagadan para kay Papa Francisco. Kaya magyon ning oportunidad na sa kuya man apudan kamugabos na naghihinanyog ngunyan na kung may panahon diyan pag alas 5:30 magkakaigwang misa konselibrada sa katedral Opo. para sa girumdom kay Santo Papa Francisco. Opo. Sa bilog tabi, Monsenyor, na komunidad din katolikong pagtubod, ano po ang suggestion nindo bilang yaon sa simbahan na pwede ming gibuhon tabi para makasabi nga ni mas lalong mapakusog ang pagtubod sa Diyos sa pagpaaram po ni Papa Francisco? Okay. So, boss, sabihon na sa pagkagadan kan sa tuyang Santo Papa, daiman magagadanan sa tuyang Yes. pagtubod. Yes. Kaya, ipadagos yata ang pagpamigdi para sa iya. Tasagpod mo niyan, yaonan sa iyang pagtabang sa sato. Nangani lugod pa man, kita gabos kumusog sa pagtubod, asin maging mas makaulugan ang sa tuyang pagkatiripunan bilang sarong katolikong simbahan na ipahayag sa gabos na kita ilaw digdi sa daga, ilaw para sa bilog na kinaban. Opo. Mensahe tabi mo sa pangarang kasatuyang diocese sa mga nagdadangog mo niyan. Go ahead po. Sa ngaran po sa tuyang obispo, si Bishop Joel Bailon, na yao nagbabiyahe papasiring pauli digdi sa tuya, sa kuya na enot pinapasalamatan ang gabos na mga miyembro kan simbahan sa pagtao ning onra sa satuyang namumutan na si Papa Francisco sa pagpangaji para sa iya, para sa iyang kamurawayan na lugod pa man ang katuninungan kang kagurangnan maghadi para sa bilog na kinaban, particularmente digdi sa tuyang lugar. Opo. Asin kitaman, magdanay na magpararong sa pagtubos, kayo ni andanay na pangapudan sa sato na magkaburunyog kita bilang magturugang susog sa pangapudan sa tuya kan sa tong namumutan na si Papa Francisco. Opo. Salamat po, Monsenyor, sa saimong oras digdi sa DCGB. Okay, welcome. Salamat sa Endo Gabos. Opo, thank you so much mga tugang Monsignor Crispin Bernarde ang sa tuya tabing rekauron. Kunya na pag-aaga dahil lang ta siya po ang ipinag-question sa kuya ni Bishop Joel Bailon na si Monsignor Chris nga pwede mong kauronon may kinaraman sa mga hapot mo para sa kuya dahil lang ta sindanganing tulo sindang bishops mapasiring ko ta sa Holy Land kinansel nindang biyahe para magbalik sinda sa inda kanya-kanyang mga dioceses. Oras natin, alas 8 nin pag-aaga, mga tugang lumang kita kay Angel Mustasa. Aramon ta daw ang latest na mga pangyari po dyan sa luwas. Good morning, Angel. Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa kayo mga paraan tabay. Kaibahan ko unyan yan kami ligdi sa barangay 57, Dapdap, Legazpi City. And mga kahurong tangon yan, VP Henry, si Mayor J. Rosal. Kumusta ang sa iyang lakaw-lakaw digdi sa barangay Dapdap. Good morning po, Mayoran. Nasa ibong na linya po si VP Henry sa DCT. Mayor G, maray na aga po. Yes po, maray na aga, VP. Kumusta, Mayor, ang sa imong ikot dyan sa barangay Dapdap Tabi? Magayunan po sa indang pagtanggap sa tuya and kabos na purok officers talaga ready sila na i-accommodar sa muyang grupo. Kaya nagpapasalamat kami kay Kapitan Barcelon, Biglan. Yeah. Talagang organized to ang mga opisyalis dito sa barangay. Opo, nailing mo, garo, iba baga, Mayor, ang feeling nga yaong ka dyan sa barangay na nga multi-awarded barangay, ano? Yes po, nahiling mo man talaga na palinigan, yaon, sa mga super warriors naglilinig talaga. Yeah. And mahiling mo man pag ang kapitan is award. Opo. Kamu po, Mayor, pag nag-ikot sa barangay, arog ka na pig-abutin ng barangay, gari ko kamo kinapupurot ngayon na gari ideya na ini pwede ko ngayang gibuho na parte kang governance ko sa lokal na gobyerno sa maabot na daw. Yes po, pero na po sabi nga ni
sa barangay. Mhm. Siyempre kung anong mga good practices, Opo. and kung ano mga pangaipon nila, duman ko talaga mahiling. Iyo, opo. Diyan baka po sa Dapdap, yaon dyan so Bacabalo River. Yes po. Kundi ako nasasala, pinunya ng gubni, gubrosal ka ito na, garot ko, during your term, nabugtakan po kitrapnet dyan para sa basura na po makaabot sa dagat, Mayor. Opo, sa PBP. And sinabayan ta po ito pag-iabot sa River Warriors. Opo. Na kung sa'yo sa mga address o sa mga nagkakawara lang sa garbage, tinda din ang siguro kaya yan. I see. Opo. So, may nahiling po kamo, Mayor, na gari, pwede pang masalong pakusugon tabi sa mabot na law para maproteheran po ang sa tuyang mga salong? Siguro na yun talaga. Paano talaga sa ipuhantang may mga tao na magtarabang. Opo. Kasi talagang medyo kaipuhanta ang tabang sa komunidad. Ako lang, ito lang yung may mga gigibo Tama. na ipinggay sa local governments lang. Kaipuhanta ang tabang kan komunidad. Paghali po nun dyan, Mayor, saan po kamong barangay madiretso tabi? Sabang po, tabi dito. Sabang. Ayun. Oo. May mga kwan po, Mayor, may mga plano ka po na para sa mas ma-improve pang garbage collection ka sa Legazpi? May connection dyan sa programang yan? Yes po, actually tabi BP ka, naghahalin kita. Ito po bagang bagong paagi para po ma-eliminate ang sa tuyang garbage. Itong pyrolysis, sanahiling ta po ito sa tuyang ano yan? Landfill, doon Yeah. sa Bangkeruhan. Puno na po ito. Iyon. So, medyo gainag po kitang space Opo. para po sa mga basura ta. Kaya naghanap kita ng ibang way. Ininahiling tang pyrolysis na kung sa intake burn ang garbage pero wala po ining usok. Oh. Wala ining emission kan usok. Kaya safe po ini, maski po DNR, ano po ini, Pag-endorse. pag-endorse po. Kaya lang, dahil po ini na kiling na po, dahil na iling po pag tapos ka na proyekto, pero na po ini duman sa barangay Taysan. Opo. So, plano po ninyo yung ipadagos tabi, Mayor? Opo. Pyrolysis. Ano? Yeah. Pag-burn ka na garbage po. Oo. So, pwedeng gibuhon. Go ahead, Mayor, tabi. Yes po, tabi. Kakula umpong tabang ini bagong teknolohiya na ini. Siyempre, sa paghakot ng basura, kaya po ang taning additional na mga truck. Nakikita talaga na ang problema tayo sa pagkuha na basura sa mga barangay. Opo. Mayor J, salamat to na maray. Good luck tabi sa pag-ikot nindo dyan. Salamat, Tabi BP. Opo. Good morning. Angel, So, yan, Tabi BP. Gari, Kwan? Gari, nakalawas sa mga taga-barangay Dapdap. At ang ni VP, sa kada purok na duman, isis ko ang mga tao talaga. Nag-aharala talaga sila VP. May kanya-kanyang sound system Oo. na may jingle ni Mayora J. Rizal. Kada purok? Opo. Nakaantos kami duman VP sa Alangkawon. Nagtukad kami ni EVP Glenn. Oo. Dahil lamang dyan pinatugtog sa jingle ko, ade. I-request ko VP, i-request ko. I-request mo, ipatugtog dyan pag nag-aagan mga tao. Ha? Opo. Okay. Sige, kasi na ka mo niyan. Niyo kami ni VP sa may digiharan nila po baga VP sa may City Engineering Office. Sa likod? Paluluwas na kami digday. And then, kaya mabalik silda sa Santo Cristo Mission Church. Malaog duman po sa simbahay. Yeah, okay. So, yan VP, yan mga informasyon ta. Halilig din sa Barangay Dapdap, Legazpi City with Kuya Boy, Angel Mustasa, Salamat, Angel, sa report live. Hali po dyan sa Barangay Dapdap, Legazpi City. Nagkatulang halunan ko dyan. Pangyari, iba talaga pagbago ang aircon, ano? Grabing lipot kang aircon biligdig.
Kung minatulong sa kuyang alunan, kasi bago pa yun pagkapon ko, bako pala bagong wasingahan. Bagong ugasan pala. Grabe. Mas kanong nakababa na subukuan kan aircon kan temperatura, malipot pa magiraray. Joshua Bino, mga tugang nasa linya. Kami Joshua, what's happening? Hello, Bite. Gari maribukon man. Haing ka gari maribukon ka man dyan ang lugar mo. Nagkulog bot pa rin sa Barangay Victory Village. Back to 27-28. 27. Nata. Kuminulog sa bot ko ta. Naka-change ako. Naka? Nakano? Nakapote. Oo. T-shirt. Oo. Pag-aki ko, nagsururiyo sa mga daraga. Anong sabi? Una ko, ako na. Ito pala nasa likod ko ni Rizam. Kalat ko na, Diyos ba? Pasira bang istorya mo? Pag-una mo, kasi pag hawan kan mga daraga. Ata na. Pag-una mo, ika? Sabi ko, ready na ako takong madagitan. Oo. Pag-una mo, ika? Akseptado ko na kung madagitan ako pag-uli. Iyo. Bako ka bang balan? Bago-ban pala na ko. Sisay. Si Mayor Rizam pala sa likod ko. Nakasunod sa ko. At ano ka ang magparat aning-taningani dyan? Minulog si bot ko. Hindi ka magtaning dyan, madidiscover siya ang gwapo sa inong duha. Amin na. Grabe sururiyaw. Anyway, Tite. Oo. Taro sa kunyan baga. Taro sa mga pigtutukan na programa. Apo. Yung para sa karahayan. Kan siyempre pagbuhay-buhay. Kan mga senior citizen. Yes. Kunyan baga tayo si Henry. Kunyan baga. First time dito sa Legazpi City. Na? Na magkakayo kita. Home for the aged. Dayuan mga taman sa mga may edad na tabi ni Henry na kumbaga busy at mga kapamilya na kamatawa ng bilog na atensyon mula oras at least sa mga senior citizens tabi ni Henry dahil pa yan Okay. ang home for the aged na ini yung padagos na pinukonstruir duman sa may partekan barangay Istanza Ngunyan? onto yung construction training home for the aged na ini duman sa barangay Estancia. And aramon tapa Opo. ang ibang mga programa, plano para tayo si Henry sa kapakinabangan man sa mga senior citizens dito sa Legazpi City. Although medyo kulog-kulog ang board ko tao na papumpig sa rehawa. Turn over ko na bikwel. Dahil ka nang ganda ka. Dahil ka nagkamubon. Adi. Ay, turn over ko dito na Sabi ko, nagkulog subot ko. Tao na ko, akong pigsuryawan kat mga daraga dumaan. Si Mayor Isyam pala. Palang kita. Hindi, Henry. Mayor Isyam, marinaga tabi. Marinaga po, Vipi Henry. At sa kamusta nagkatamay ka sa imong programa. May kulog palang kibot sa ibo si Joshua. Tampagunan niya, ang pigsuryawan siya, ikapalan. Magayon gani, Vipi, nakasama ko si Joshua para dahil magduda sa kuya ako yung agong puro kayo ba ko lamang iyo garingan niya ako may kapandukon ka ba isa nga ni itong hasta may kapandukon artista talaga si Joshua Igwaman so mga pagkontrabida sana. Okay Mayor kansarong daw nakaurong tagabaga regarding sa mga talo mong magdagdag ki mga dump trucks. Duman sa interview ko sa imo, pagkatapos ko mga interview sa imo, may mga tigsa ko na rin si Bina. May mga pigasadya sa mga taga-Legazpi na, how daw ngaya kung apera kang dump truck, adalan mo na tabi, so plano mo na kung pwede makabakal kitang compactor para sa basura. Compactor? Opo. Kaya nga ako, ipaabot ko ni kay Mayor Isyam nga ako, pag nakaurong ko giraray, tayo na yung question hindi kan sa tuya na mga Legazpi yung nagdadangog mo niyan. Ano po Mayor ang hiling mo tabi ka na compactor na yan? Magayon ang compactor pagkabot sa mga nabubulok. Pwede yan tabi. Yes. Yan sa mga plastic and can. Oo. Opo. Kaya lang, aram mo, Vipi Henry, uyan kaya na mga for compactor yan. Siyempre, ang iko-compact mo, karton, plastic, yung man ang ano. Oo. Uyan po, tiga-taumi na yan dahil sa
kasaditan kang sahod ka mga i-grade, aram mo, VP Henry, ang kalakal, perming sa inda yan, regalo yan sa iba. Correct. Oo. Iyo. Oo. Pwede. Kaya, Oo. kaya kung mapakal kita kikompaktor, pati rin sa inda, garo tayo man kay Puan Tabi. Kasi, Oo. at the end of the day, pagkahapon, kaya parang nila tulos, ibenta sa para kalakal, Oo. junk shop, Iyo para mananggat. maging ma-convert tulos as kwarta. Yung mananggat. Tabase sa experience mo bilang kapitan, yan talaga ang practice. Buda, mas pandagdag Iyo lamang po. na yung kamkan mga garbage collector ta, ano? Po, kasi grabe po ang risk man, aram mo man, VP Henry, ang medyo grabe ang risk sa bacterial infection, Yeah. fungal infection. Iyo. Apo. Yung talaga. Ako aram mo antay kasaro ka bagang registered nurse na mamatian mo kung Iyo po. paano sila magkuang basura. Po, Ano? VP Henry. Kaya, tabang tanat po yan sa inda. Well, in fact, Oho. tigtatabangan at matagtagan pa sa indang pangural daw. Ano? Opo, okay. Mayor, may iba po ako. Tas sabi ni Joshua, may programa kamong pigpunan as in implementer tabi sa maabot na lo tungkol ining home for the aged. Ano po ang filosofiya sa likodan kay ni Mayor Isham? Po, yan na home for the aged po. Ipunan pa po yan last year. Mhm. 3-story building dito Opo. po sa Barangay Stanza. First in if I'm not mistaken, Region 5 tayo, Yeah. ano? Mm, In partnership with DSWD, sa Bihon, libre po. At isigawa na kitang safe haven para sa mga senior citizens, sa mga Opo. seniors na napabayaan, napabayaan sa mga aki, nabayaan naman kang tendang agom, solo, sa pamilya na, kaya naman kaya rin at naman sa indang sitiri, at wala ng pagkabuhay tabi, hindi po ang tendang magiging istaran. Hopefully for this year matapos na po, VP Henry. Apo. Mahiling taman ini pagpapapagaki Highlands, pag sa airport, right side tabi, yan po dyan, so home for the aged tabi. Oho. Pwede ka po maging mayor, saro po ini sa mga priority mo tabi na. Aram mo dakol baga mayor kikwan? Kay mga street children, street na iyan mga beggars baga na medyo dai kiharong na maistaran. Pwede po ini dyan i-shelter tabi pag-abot kang panahon tabi Mayor Isham? Iyo po, pwede po yan kasi po ang Tikigator kaya na building na yan, initiative po yan kang to Bicol Party List kasabay na po dyan. Apo. In partnership with the SWD, pero may kwente kasabi, Oho. this building, ang pangalan po kayo is Home for the Distressed Women and Children. Kaya kasabay po, tama kami, Henry. Kasabay ang babae, kasabay ang aki, at in Home for the Aged, kasabay po ang totoo yung mga parabang senior citizen dapat. Yes, distressed women and children. Meaning, maski sa mga may edad na, sa mga babae mananggad ng mga single mother na medyo kay Single quality mother. comfort. Physically and mentally abused, kasabay po dyan. Opo. Ano pa ang plano kayo ni Mayor sa lokal na gobyerno Buda, Candice WD? Mayroon bang free sinda o paano mapag-accommodate tabi dyan sa sa home for the aged na yan? Sa iling ko, VP Henry, once na matapos sa building, Apo. po ka ng contract. Yun. Rules kung paano makalawag dyan, as in makita kang building na po yan, VP Henry. So, talagang lang po, hopefully, Iyo. by third, Opo. expected third or fourth quarter of the year, matapos na po yan, na building na yan. Iyo. Tamang-tama. May pinagpunan bagangon yan si Mayor Garbin, si Mayor Pido na connection man sa housing project tabi ano. And saro baga sa aram ko saro yan sa mga konektado man sa plano mo po pag-abot kan mga panahon. Kumusta na tabi Mayor so kwanta development kang housing project na iyan sa lindong man kan sa tuyang administrasyon? Pagpasiring ka po, VP Henry, mabibigla ka, no? Digdi sa likod mismo kang Camellia, pagpasiring ka sa tayo sa nagkagi kamalos ng Iglesia ni Cristo, digdi sa Balangka, mahilig mo po tulos duman, so tigpapatag ng daga na magkapirang backhoe and loader. Nahiling ta na nagpupo naman mag-fencing. And for 2026, papo na bubukot ta na makatapos di kasarong tower para palipatan na po. Isa 4PH program, pambansang pabahay para sa Pilipino. Ayun. Ang tagayunan kay ni VP Henry para sa mga first-time homeowners and sa mga informal setters, yaw na po ang satuyang solusyon. Ayun. At ang kagayunan kay ni VP Henry, mababa sa na ang tingil, kada bulan, 3,500 pesos a month for 30 years. At yun, syempre, ang tagayunan kayo ni, tayo mo buhay makapangaran hanggang sa matapos ang tayo mo pagtulog-tulog. Pwede po sa pag-ibig dyan tabi, Mayor? Ilaog, ano?
Iyo po. Oo. Opo, pwede po yan sa pag-ibig certificate. Sisay pong Sa pwede. 30 hectare lot, Oo. 15,000 housing sabi para sa mga albayanos, especially sa tuyang panapang Ligas Peñas sabi. Oo. Sisay pong pwedeng iharong. Ay, pwedeng iharong. Sisay po ang mga ayun ba, exclusive sa mga Legaspi o para duman talaga sa mga ano ito, medyo minimal ang pagkabuhay o kapo sa pagkabuhay para magkaigwa sila ng oportunidad na magkaigwa tabi din sa diring harong mayor. Opo, ay not exclusive for the Ligas Peñas sabi. Biya. Well, in fact, pwede po yan sa mga albayanos, sa albayanos. Pero, siyempre, dahil nakatugtog po siya sa Ligaspi, I think, siyempre, prioridad ng mga Ligas Peñas sabi. Iyo. Diyan baga sa mga barangay, lalo sa pag-iikot mo, may nadidiscovery ka gayon na mga informal settlers dyan, baka saro sinda sa pwedeng matabangan sa pag-abot kang panahon, Mayor. Iyo po, lalo na po sa mga informal settlers na nakatugtog sa pribadong daga. Yan ang medyo mas problematic. Siyempre, papahalion yan. Mas madali depende ang mag-ibang action kung yaon sa public land. Pero since yaon sa private land, ikini po sa tuyang solusyon tabi. Yes. Okay. Opo. Kumusta po dyan sa Barangay Victory Village tabi, Mayor? 27, sa kasama ko pag-iikot ninyo. si Joshua. Magayon, atin mainit ang pagtanggap sa muya. Well, in fact, nagluwas gani kami dahil sige si Rayawan, sige kaming kurupuan dito ka mga constituents namin. Kaya, nagligay-ligay mo na kami din. Oo. Tamaan. Ako nagtagalikay-likay man ako pag-araw kag kurupuan na eh. Okay. Okay. Salamat, Mayor. Mensahe po sa mga taga-Legaspi. Ano po sa inyong mensahe sa mga taga-Legaspi? Go ahead, Tabe. Okay, salamat po sa pag-antabay at sa pagtanggap. Siyempre, aramtama na talagang sort of feeling DCGB, lalong-lalo na kung si BP Henry ang taga-Tarama. Salamat. Sa mga barangay na tayo patikabot, don't you worry. Patiri man po kami dyan. Ang sakuyang pakiulay warang iba, nagsudang po ka mo sa muyang taupos kasi iyo po ang pinaka-importante. So, darat ang programa at ipapadagos ang proyekto at programa para sa tuyang padabang syudad sabi. Salamat, depende at maray na agad po giraray sa mga nagkantabay. Kasi kung magayon at masiram na programa. Salamat po, Mayor Isham. Joshua? Alright, Titi, si Mayor Isham, nagsirong muna kami Grabe, so, ako, thank you po. Third talaga na si Mayor, tamahapol na duman sa Laucan. Adik third luwas kaya muna kami sa Tanampo, tagrabe mananggat so, sorry, one duman sa Laucan. Maribok sa Laog, ano? Kaya, Joshua, yan habang kung magparakuro kandidato? Pwedeng, ako sa natugos ang makama. Kung bako kugos last, taro ka boto mo. Tugos sa luwas, sa Tangrong. Pwedeng kugos sa luwas, tubo sa araw. Okay. Sitwasyon, digdi sa Barangay Victory Village, Joshua Bino, City. Salamat, Joshua, sa report. Hali dyan sa Barangay 27, Victory Village, Legazpi City. Shells from the ocean shining in the sun, covering the shore. when I see them, my heart tells me that I love you more than all the little pearly shell. Bicol version. Kabuskayan sa hubasan, nanginang kinang ng idos-idos. Kung mahiling mo, puso mo mauugma, anbos kay ocean naghiriro sinda. covering the
Ini po mga tugangan saro sa mga sikat na kanta ni Nora Honor kang uminaging kan mga 70s, no? 1970s. Ini po ang saro sa mga number 1 na kanta. Kan sa tuya tabing Bicolano, mga tugang Bicolana na singer na pinagdeklarar po na saro na ano nga na po kaya national artist, national artist. Gara na po siya kaso sarong kasubanggi last night po ni Nora Honor na ko sa national television. Kadakol kan mga nagberesita sa iya na mga lokal as in mga national, mga tagahanga niya tabi na mga Pilipino. Nora Honor saro pong taga Irigas City. Shining in the sun, Covering the shore. when Ay, kung mahiling mo my heart tells me that I mauugma more the than sky all the little naghiriro sinda. Jimmy, nasalita, may dagdag na report, 8:25 nin morning. Jim, kamin Jim. Yes, Titi, dahil ko ipadaog ang kandidata kan Daraga. Daraga? Okay. Kandidata kan, babayaan ta kandidata kan Daraga? Kamin Jim. Ano? Babayaan ta may padaog ta kandidata kan Daraga. Tama? Si Mayor Lal Baldo. Okay. Selling ko gari, magmarimen minakantan si Mayora. Paparking na lang. Ano? Gari maray minakanta yan. Gari iyo. Ukuring nalong timing ako, madali sa nata, mabalik ako. Kaya naman ako. So, adlib mo, gari narong timing ka. Okay. Mabalik ako, tapos ako sila, naghuro na kami. Dahil pa sabi, Bibi. Kung mga interview mong inot sa mga Mayor Raji, Magayon. Mayor Ismail, Guapo. Ni Magayon. Barangay niya garing. Mayor Lal Baldo. Mutya ng kagsawa. Ano? Pwede siyang maging mutya ng kagsawa. Pwede. Yung digdi sabi gupi. Tuglog ko yung bangko. Si Mayor Lal Baldo, Banwang Daraga. Ako nang unang mainot. Mayor, good morning. Sige. Mga plano pang turismo sa Banwaan Candaraga, yan di pa sa kapoy ka kay BP Henry Sangkol sa DCGB. Apo. Hello, Mayor Lal. Good morning, Tabe. Good morning, Tabi. Mayor Lal, kumusta po ka mo? Okay man, Tabe. Salamat sa Diyos. Kumusta po ang sa imong pag-iikot-ikot dyan sa mga barangay sa Daraga, Albay? Maray man po, maugma po kitang nagalibot, maugmang pigarisili po sa mga tao. Opo. Saro sa mananggad sa na pinaghahapot mo niyan kan mga kababayan niya to sa Daraga, ang Daraga baga po, saro yan sa tourism destination, tayaon dyan po ang Kagsawa Ruins, no? Yes, Ano sir. po, Mayor, ang plano nindo para sa turismo, kung ka po maging Mayor? Kung nailing niyo po sa 6-point development agenda ko, usad po na agenda dito ang magkaag ning mga branding initiatives para po ma-promote ang local tourism ta. Opo. And usad po nagigibon ta dyan nga ni. So, i-branding ta talaga sa Daraga na talagang usad na tourism, kumbaga tourism spot na kung saan very unique siya. And mai-emphasize po sa inyong culture, tapos sa nature. Kaya kung mailing niyo po, maski po sa ads po kang Daraga, napunta na po yan sa termino po ni Mayor Awin. So, tagline po na where culture, nature, and adventure. Yes. Kung sa diin sa nature, kung sa diin sa culture, and adventure. Yan sa Daraga. Kaya kung mapapansin nyo po, kung nakaagi pong taon, lalo na po kung nag 100 years, 300 years na celebration po katong Kagsawa Ruins. Nakaaging taon po. Napansin nindo na nagkaag po kita duman ti mga extreme sport. Kaya po ang pupukusan ta. So dakol po kay itong mga turista talaga ang
nagdidi sa Daraga para po ma-experience po ang nature, culture, and adventure po ng Candaraga. And Opo. usad po dito sa mga binutang pang activities, ano po ding mga sa culinary contest, tapos mga luwas na po sa mga produkto, mga local products Candaraga. Para po ma-promote ini. Opo. Pinununta na po yadi kay Mayor Awin. Sa termino po ni Mayor Awin. And siyempre, itatagagos na po yadi. And kung mapapansin nyo man po, nagpagibo po baga kita ki coffee table book. Yeah. Para po talagang mailuwas na history. So, talagang istorya, so narrative po, kang Kagsawa, dangan Candaraga. Importantihon po ini sa pag-promote po kung sa ito na local tourism. Opo. Ang Daraga ba, Mayor, ayo ang sabi nga ni Gary door, gateway, can be kung tayaon sa to sa BIA, di ba? Yon sa to sa Bicol International Airport. Yes, Magayon mananggad na may prepare mo po yan. Kita ang primerong bibungadan kan turista. Pag-abot sa Daraga, sendo nga po kami pwedeng magduman. Oo, exactly. Oo. Actually, nagibo po kami kayon ki brochure kung Opo. sabihin ng sinda pwedeng magduman sa Daraga. Tapos kung ano, so pwede nindang magibo sa Daraga. So, dahil po kitang kaipuhan na i-promote. And kaipuhan talaga ki mga branding initiatives para po mapromote ang Daraga, ang local tourism sa Daraga. Opo. Pero Mayor, kaya nakagsawaruin sa Sinibapa, mga itong sinabi mo na nito, so adventure, Ang tagline so po 3 words, oo. ang tagline po na pigibot is Daraga is where culture, nature, and adventure Yun, await. culture, nature, and adventure. Yun. Away, Magayon po opo. ito na arugan na sistema. Apera kan, bako lang so kagsawa, asin iba pang adventures, pwedeng mag-ibot at tabi dyan sa pag-abot ng Yes po, panahon. ito po baga sa mga ATV dito sa Daraga. Amo. So, sa landscape po, kaya sang suterin kan Daraga, ito ang usad pa sa dapat na i-maximize ta po sa local tourism niya. Ayun. Opo. Opo. May kwampo ka mo, Mayor, gari, may, although baga ang tourism baga, pambihira man siya na mag-income generating. Ta nag-income kan baga, so mga businessmen, di ba? So mismong lokal na negosyante, anyaon dyan. Pero sa lado po kan lokal na gobyerno, ano pa po ang pwedeng gibon para masalong ma-improve ang satuyang tourism plan? Yun na po ito. Ang usag po sa nakikita ko talaga is kaipuhan ta mag-cultural mapping. Ayun. Kasi kaipuhan ta po iluwas talaga sa mga reaches, cultural reaches po sa Daraga. Oo. Kaya kaipuhan iluwas na ito para maipromotar ta po ito sa maipromote ta po ito sa mga tao. Maaraman ninda ano ba talaga ang istorya kan Daraga kasi Yan. ito ang rason kung yata tigduduman ang sarong lugar. Opo. Okay. Mayor Lal, salamat po. Unless na may gusto ka tabing sabihon sa mga Daragin yung nagdadangogon yan. Apo, maray na aga po sa mga taga-Daraga and hopefully po siyempre ang ako po ang desire ko na magtarabangan man giraray po kita sa Padagos na pag-arangkada sa Banwa and lugod sa maabot po na pirilian. Aram ko man po mga matali po ang mga taga-Daraga and kung ano man ang nadadangog ninda, aram ko na may discernment man sinda kung arin po so maray sa hindi and tiga ano ko man yan tiwala ko man yan sa mga taga-Daraga. Aram ko po na matali man po sinda and Opo. aram mo ninda nila lunundang maray ang sinda pong mga kandidato and of course lugod magtarabangan man po giraray kami na mapadagos po ang pag-arangkada po sa Banwa. Dakol pa po kitang plano, dakol na kitang napunan, dakol kitang ipadagos pa, dakol kitang pupunan pa. Yes. Opo. Salamat po, Mayor Lal Baldo. Good luck po. Pinaka-importante, BP. So, numero tabi, Madam Lal. No, sa baluta. Lalbaldo sa Number 1 sa ko. Yan, nanday nindo aling awan. Ano, Jim? Number 1. Ay, baka pag-una ka ni Mayor, lipig ka rin mo kinomero sa luto. Numero, ano mga barangay na sunod na, ngunyan, may activity po kamo? Saan naman yan ang barangay? Iba po kitang house host dyan sa Inarado. Tapos may tribo naman po kita sa Gapo sa Inarado. Dyan sa Nagabi po. Alas Ayun. 6, alas 7 po. Apo.
Ako na lang dyan si ang grupo ni Ma'am Lal Baldo. Number 1 sa Balota, sa Mayo 12, daw Paglingawan, Daraga. Yes. Sinasalita si GB Ngos. Thank you, Jimmy, with mayoralty candidate Lal Baldo. Alas 8:31, oras mga dugang sa Pilipinas. Magbabalik po kami. Makalipas lang, Kenny. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Ang oras hatod sa Indo kang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Jaime Fabregas po. At Manoy Wilbert Lee po. Para sa murang pagkain, siyak na trabaho, sapat na kita, libreng gamot at libreng pagpapagamot. Muling iboto, number 88, Agri Party List sa Balota. agree tayo dyan, Manoy. Dito na tayo sa party list na tunay na nagtatrabaho. Iboto, number 88, Agri Party List, muling itanim sa Kongreso. Iboto Agri Party List number 88 sa balota. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Mga ligaspenyos, kainyato paglingawan sa maabot na pirilian. Iboto, Sunshine Imperial para konsihal, numero 9 sa balota. Ano man ang atubangon ta, siguro si Shine perming kaibanta. Servisyo niya na mateanta, Legazpi City feels so good. Salvador naman ang naumantang, si Consi Sunshine Imperial. Kapag sa sektor tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad ang sinpang salud, para sa gabos na Legaspenyo. Mga ligaspenyos sa maabot na pirilian. Iboto, Sunshine Imperial para konsihal, numero 9 sa balota. Noel Rosal, sa tolong gobernador, umayon na analbay, may puso na servidor. Noel Rosal, sa tolong gobernador, Noel Rosal sana, albayado. Probinsyang Albay, kain buwan siyang maray. Programa asin proyekto para sa ikakarahay. Serbisyo para sa kabos na mga kahimanwa. Kay Noel Rosal, tunay ng mahuswang na probinsya. Hey, hey, hey! Noel Rosal, sa buong gobernador. Para
para Gobernador Canalbay, Noel Rosal, numero 1 sa balota. Mga kadistrito, sa tuya pong iboto. For board member, Manny Ribaya. Manny Ribaya, number 8 sa balota. Tandaan, numero 8, Manny Ribaya. Iboto for board member. Board member na tunay, maaasahan. Numero 8 sa balota. By Manny Ribaya, let's go! Manny Ribaya, number 8 sa balota. Iboto for board member. Let's go! Kaloy Andes Loria, desidido para sa distrito. Ang tuloy na pagbabago na mamati, dapat kang tawo. Mga bagong estratehiya sa pag-uswag ang distrito. Nakabase sa mga prinsipyo, katatagan, inklusibo. Pagiging progresibo, pirmi, tapat sa tao. Sa gabos, marhay ang serbisyo. Pigdadangog ang boses kan mga albayano. Magkasararo kita sa mauswag na distrito. Kay balang si Kaloy Loria. Ang pamalig, daradali, gaspi, manito para purapo. Magkasararo kitang gabos, marina. Para sa tunay na magsararo kita sa mauswag na distrito. Para sa mga albayano. Ang pamalig, daradali, gaspi, manito para purapo. Magkasararo kitang gabos, marina. Para sa tunay na pagbabago. Serbisyong may puso, Serbisyong Giselle Salceda. Angat ang lahat sa Pulangi. Iboto, number 3 sa balota. Giselle Salceda for mayor. Giselle Salceda, kayo ang bida, angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Kreator ni Sharon na kita, abante na kita. Ako ni Sharon, ang mayor ko. Pinipiling delikado sa serbisyo. Nagbigay pag-asa sa mga uwasenyo. Numero 1 sa balota. Ating iboto sa rabay urusan na banwa. Magagandang plano ay ating isa nyo, mga uwasenyo. Number 1 sa balota. Owas, Mayor Sharon Escoto, diretso trabaho. Para sa pamalakasan ng banwa, ako ni Sharon na kita. Pedro Mapura, buscan progreso sa tercer distrito ning Albay. Kabredo nagpag-ibo kan mga infrastrukturang nagdarang progreso. Iboto mo, Congressman Didi Cabredo. Didi Cabredo. Iboto mo, Kong Didi Cabredo. Congressman Cabredo. Ako, si Jericho Rosales, sarong aktor, kasurog kang kalikasan, Oragon, Bicolano. Ang boto ko, ako Bicol. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ako Bicol, 131 sa balota. This political advertisement paid for and by Ako Bicol Political Party. Second floor, Embarcadero de Legazpi, Barangay 27, Victory Village, South 4500, Legazpi City, Albay, Philippines. Naghahanap ka nin kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May uno plus na kalidad, mag-uno plus, mag-uno plus. Asa sa imong maot, serbisyong totoo, produktong garantisado. Mag-uno plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno plus matabang sa imo, may uno plus na kalidad, mag-uno plus, mag-uno plus. Asa sa imong maot. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Kiko sa
Subok kang matapat sa bayang Pilipino. Malinaw sa'yo ang patutunguhan. Pagkain mura, maaasahan. Kiko, Kiko sa puso ko. Mabubusog na rin pamilyang Pilipino. Kiko, Kiko sa puso ko. Kiko Pangilinan sa Senado, number 51 sa balota. All ad paid for and by Kiko Pangilinan, 446 EDSA Makati. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, RNR Suite, Sagmin, Legazpo City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Arangkada Banwa. Arangkada, solusyon sa problema sa traffic at basura. May makaskas na desisyon, pag-igwang kalamidad, mga serbisyong medical, sa nutrisyon, asin, salud, libreng bulong at check-up sa mga daraganyo. Nga na po na ni Mayor Awin Baldo, makusog pa sa iyang esposa. Lalbaldo malalaoman sa bunwa ang daraga. Kay Lalbaldo na. Kay Lalbaldo kita papakusugon at arangkada. Gin is in, gin to win, gin's nanalo, promo na. Sa Ginebra San Miguel, may chance manalo ng 1 milyon o cash prize, motorcycle o jersey. Tignan lang sa ilalim ng cap o selyo ng participating Ginebra products at i-claim ang prize sa partner outlets. Terms and conditions apply. Visit Ginebra pages for details. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Gin is in! Gin to win! Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Joey Salceda. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Grabe man ang namok digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na tigi-istaran kang namok. Sige, linigan taan sa gurong. Itapok ka naman ang lumang rueda dyan sa gilid. Natapalan ta 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag wala nang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdom kan Department of Health CHD Bicol. Diyan Trinidad, iboto natin. Tangkilikin natin ng sariling natin. Magkaisa upang umusad. Iluklok sa mayor ay Jan Trinidad.
John Trinidad para alkalde ng UAS. John Trinidad. An hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Oras natin 12 minutos bago po mag-abot ang alas 9 ng pag-aaga. Hindi po mga tugang sa satuyang programang Anapot sa DCGB. Patagos kita sa mga istorya sa satuya tabi na palibot. Aramon ta daw mga tugang ang latest na informasyon. Balikan tayo na problema ta dyan sa Kwan. Balikan ta tabi na problema dyan sa Barangay 3, sa Barangay EMS Barrio. Suposti tabi na tuminagilid ta dahil na po nin pundasyon ini. Angel, good morning Angel. Angel. Hello? Yes, go ahead. Go ahead. Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa Tuyang Paraan Tabay. Ngayon ako niligiraray VP Henry sa Purok 3, Barangay 3, Barangay Ikat, Barrio 3, Legazpi City. Yung manggiraray di VP so poste na pirang simana tang tugiingo ko ta ng mahali and then masalidahan. Ngayon manggiraray di VP so masitas ni Lola na nagsiserving warning signs para duman sa mga nag-aaraki. Mahiling mo VP dyan sa picture ko sa tuyang satellite. Naramang VP halos pagbabago duman sa natapo bagang naabutan digin o tigra-reklamo man kan mga residente pati na po ang barangay council. Sir, residente ka po digit sir? Bako ka digit residente? Opo. No, magkarinig VP Henry. Na-chat mo tabi Angel kan si Kwan? Na-chat mo na kan si Angie? Opo, VP. Ang sabi niya sa kuya kaini, i-follow up na po sir sa opisina ninda. Sa ngunang VP, sabi ko kung pwede siyang pasiringon sa bisitawin sa indang opisina, mapa-isla da po sundang ngunyan sir. O taang kwan baga, ang rason kung nata day na hero kan engineering, so live wire na yaon dyan? Opo. Oo. Kung day si Ange, baka pwede mong dumanon suhid kang engineering. Baka si garo sa engineer Lucilo, kung ko nasasala. Opo, VP. Bisitahan daw, yung kamat. Yung sa'yo si Boy? Opo, VP. Bisitahan daw tabi iso pamayo ka ng engineering. Hanapa daw si engineer Lucilo. Baka pwedeng kanakaoron takaan so alit da. Magbabaga kita kanta, medyo makaskason so hero nara engineer Ibo, di ba? Hindi naman ninda yan, hinilingin da yan, tapos aday nila pwedeng hiroon tamay live wire sa poste. Opo. Kaya ang dapat na magtrabaho kan so aleko. Ay doon na to kung natahanggan mo niyan, dahil nagigibok ang aleko. Tabakat tumumba ang kibigla, mas talong grabe ang damage ka andyan sa mga kataraning naharong. EVP, tapos lang na po bagay ni before any Holy Week, take follow up na ini. And sana barangay 3, particular na ni Kapitan Jose Pestis. Ito wala nga ni po kimahupuan ni na permanent post na mahupuan na masalida digi. Kaya posible ngayon sa mga masol na semana. Pero ang semana pa daw VP ang hahalaton tanganing masalidahan ini poste po digi sa Purok 1 kan barangay 3. Dito man si Kapitan Pispis alos sa gabos ng ginibong effort diyan, di ba? Gabos na ginibo ang paagi, nagduman sa Aleko, nagduman sa engineering. Kaya lang talagang ngunyan, ang dapat na maghiro na kaan so Aleko, kung paano salidahan na posting yan, may live wire, pag natumba iyan, may problema lalo yan, pag abot kang aldaw. Oo, okay. So, pasaran ko VP. Dumanon mo si Kwan, kung si Angie pa islada, para po. Baka may ibang mission duman na daw so head kang engineering kaan. Yes po, VP. Oo, kung maski i-record mo na muna, so interview ka yan. Gari, bako maray na, aputon mo kung aputon mo tabi sinda Angel, kung ang problema nga yan, nasa lista ninda. Apo. May number daw kay Engineer Lucilo kang inot, dahil guwaring nakuha Excuse me. Igwa kong number sa iya, Lucilo. Kaya lang, dahil ko na pag lalaki kayang numero, dahil ko nagkakataong tulos ang number. Dahil mo kaya bibigyan na tandaan. Pag sa lalaking numero
Pero pag iba, natalo ta madali kung ma-memorize. Pag babae, tapos nakasulog ka itong so, araw kang sulog ko kang exercise. Pero araw ka, man mo, latoson ta kang salbatanak. Okay? O sige, pakipollow ta. De ko na, kunyan mo kang nakahuron sa Anjikaan? Apo, VP. Oo. Saan, sabi niya, if follow up sa opisina. Apo. O, mas maray na ika na mismo magdirakang kay Engineer Lucilo, kunday man niya, kumbaga na sa paglakaw sindangon yan, at least maaraman mo kung haputon mo sinda kung nantig naka-schedule po ito for removal na poste. Ang problema, VP, kayan, so kung kaibanan ni Ate Angie, si Engineer Lucilo, naramdaman ko, VP, i-implementar kan Aleco itong solarization po baga. So, sa mga hararayong barangay, nagkakonduct kasi ganin information dissemination campaign sa mga isla. Pero gayon, VP. kung kaya ba duman sa mga head, magod kaya ba sa gabos na kuhaan mga tawa na maabulnot kang poste? Posible. Diba? Ta, kung ang nagpigapaduman so ngaya so head sa mga official, di ba good kaya ba ninda sa mga so team na yun mabulnot kang poste? Ang importante, may orden sinda na haliw ng posting yan. Relax. Ako talaga nag-iinit na ang pamati ko. Kaya pang kunang mag-inom kay tubig talaga. Relax na, VP. Gari na, okay, sige. Sige, okay. Pasaran ko tabi, VP. Basta yan na, ikaw naman makiurong ka na, mission mo yan ha, mission mo, yan. Okay, sige. So, yan, VP, ang mga sitwasyon, haliligi sa Barangay Trescan na EM Barrio with Kuya Boy, Linda Mostarga. Thank you, Angel, sa report. Ali dyan sa luwas. Gary, sige, saka na ako mapaluwaskan sa kuya man ngayon na masasabi, hilingon ta muna kung ano ang aksyon kanyong kang engineering. Kunyaon sa mga boss, naglalakawan, di magod kasabay so makuhan ka yan. So ma-supervise ka na mabulnot kang posting yan. Di ba? Tayong engineering, gusto ng hero niyan, nagdyan na nga ni. Di pwedeng hero, may live wire. Oh. Kung ang solusyon, haliyon sa live wire. Sisan mahalikan. Alay ko dapat. Dapat gid magtagakurukas-kas. Hello? VP, good morning. Yes, good morning. Masurtihon kang lalaki. Nata? May angel ka. Iyo nga ni, tagundeg angel migo, inda. Iyo na nagasabi sa imo mag-relax. Baliktad na. Makauyam ng... Matibay talaga si Angel. Iyo nga ni, maray si Angel na Magayon sa training mo. Maray na pampakalma. Budak magayon sa training mo sa iya. Aram ko na, ang sinabi mo na sa ko... Ang tao dapat matibay. Depende yan sa trainer. Sinabi mo na sa ukang inot eh. Pareho mo baga. Depende sa trainer mo. Okay. Pero, ako sa Aleco. Oo. After a long time na magayonon sa serbisyo ninda, kasunod na, siguro nakawalong palsok dito sa mo. Kaniguan. Aba Grabe man. So mga palsok bagang mga pirang minuto, mako naman. Oo. Ayan. Nagaduda tuloy ako. Diba niya ako, practice na yan na. Practice yan kan 500 million. Mapuga na naman yan. Ano ito kaya sa topic mo? Naramdaman ko. Nagay mo. Sarapan yun. Good morning, Tabi. Bye-bye. Yeah. Okay. Thank you. Marikata, may angel kita dyan na di. May commercial ka dapat tabi dyan. Ikaw ka pang commercial. Maparam na ako. Gusto mo? O, sige talaga na param na ako. Tako na. 3 minutos na sana. Alas 9 na. Okay, nasa agad na lang kita. Balikan ta naman sa ibang mga istorya po dyan sa Tuya Tabi na kapalibutan. For the sunshine sky, there's a reason why Hello, bro. I'm so high must Bro, Suportahan ko itong sinabi kang ni Joker. Joker. Oo. Iyuman digdi sa gabawan, napastidyo ako ka. Pero dalagan sa rep.
At ang kasong hapon na mga 5 na imbitaran ako sa Bicol University, nagpalso kita bang beses? Nagpalso kita bang beses? Pun aga, hapon, sagod na banggi. Oo. Pun kang binaraliyo sa mga kontador, iyon na, nag-style apik na sinda. Baka practice man talaga. Sa'yo baga ni Joker, practice. Hindi man pwedeng practice bro. Sa bagay, ma-eleksyon ha. Sa'yo, sa kayon ka. Bala ka. Basta nyo lang ito, makipalap na lang tabi. Salamat. Okay. Sige, salamat. So let that feeling inside. Bata mainito ng panahon. Suminagrat pati sa alunan ko. Get high and then go stealing through the moonlit nights with your lover. Just let your love Mga tugang, salamat kan sa inyong pagkantabay. Mabalik po ko alas 3 sa programang Pinky and Mo Baby. Thank you, goodbye. Marinaga po sa Indoga Boss. dreams and let your Problema para buscan progreso sa tercer distrito nin Albay.